Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Ilitum Karbi akhei atum bang aso aphan longle kipi akele batpik hangjang lo don atum. Lasi labangso alam le ilitum pini chethan dam lonang. Aphrangsi ke neli Karbi Anglong a CM Tuliram sir aphansi choningripo. Nangli bang akhei aphan longle pipe aphrang Karbi Anglong adui ahoi along kedo Karbi atum aphan chijimso det tha. Nangliphan labangso alam kopisi nangkipu nangkok ma, lake neli nangthanpo. Ahoi along kedo mate bang aso atum Karbi Anglong alongle nangpardet na, nangparlodet na pu ahoi ahoi along kedo Karbi atum ke kedo kesung thektik labangso alongle karaikom mate labangso alongle bang nangthidet na pu ajok adui ahoi alongsi kedo atum dopik. Halatum ke bang aso atum pen kaiketa kacharvo lapuson ilitum chethekdun longpiklo. Mate ili Karbi akhei anokbe KSA atum kaiketa me lapuson kachesongdun aphong aphong ilitum social media along theklonglo. Sita hala longle nangkeraipi, raikompi atum aphan abangke matha thepinsi pu arlo kejok van alongle abangsi bang aso aphan kipi achiri achiri, ko-an achirisi kethelo ne kipi, lapusonsi nangmandetlo. Lasi aphrangsi Sir Tuliram Ronghang hala ahoi kedo Karbi atum aphan chijimso det re mate chematha det le labangso alongle nangli pinon. Jongsi nangli chijimso thekthe te pidetnon. Lapen kedamtang ta ilitum kachesong labangso alongle ajoine pen kachesong dopik hangjanglo. Lapen non kevangji anta lapusonsi chesong nangbomlang. Atheke hala Karbi Anglong alongle karaikom vek atum aphan ta jimso thekthedet lapen dak Karbi Anglong la arlo kedo atum a-Karbi atum aphan ta jimso thekthedet. Lasi ilitum ke kachesong anchotlo. Akam ke bangsi klempo. Lasi ning duk memelo don atum, ili Karbi akhei alongle ke avepinlo, lapen Karbi akhei atum mate Karbi aso atum Karbi Anglong along dovek pusitame longle patta lapu kave atum pusitame dopik hangjanglo. Sita bang aphan ke achiri achiri ke pi-un lapusonsi nangmandetlo. Lasi Karbi akhei aphan chinghon thek ma thekthe ma ilitum daksi angthek ke theklong plot. Lasi labangso patumi hejong Diphu rongsopi along kachesong along Ambani atum aphan longle pinangne, hala solar project do do-o kachesong, labangso longle ajoine kachesong do. Lasi labangso kachesong along neli ketheklong mate Karbi Anglong arat an ketheklongpo, akeng haino kengkok kengkoksi kevang si mei meeting along an mate khei reng nangji pu kachesong along an nangkeledun. Lasi labangso asarbura aphan ilitum jimso meme, ilitum lang sinang alangli lam methe thini rat aphan kachethan do. Ante lale langlonang. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Solar project go back. Ko kemang si pini labangso kachesong along nangchetongdun. Laso kemang ke lasonlo, mane netum Karbi Anglong arlo alongle bangso aphan kechojor tanghu, laso ajoine si jor longle pu alam si netum ke la-an chipaduk ta neli nangkedun-ilo. Laso alongle Karbi Anglong alongle amut amat pangbo longle paharai longle CM, EM keman atum tame lahai akam abang choklem kedet nangpo, chojorji det nangpo, ilitum Karbi arat atum kedoji kethakji konatsi kedopo ma? Non ason bang akhei aphan chojor bom mate ilitum kedoji adim konatlo? Laso alam aphansi neli ta an iphan kini nang chipaduk nangkedun-ilo. Nangli men ke? Kangbura Bey. Kangbura Bey. Nangli rong ke konatlo? Neli rong ke, mane Hidipi. Oh, Langtuk Tisso arong. Oh, Hidipi pen Langtuk Tisso arong pen si nangli kevang. Khei longri longpat kachinghon. Oh, laso ajoine neli khei aphan longri aphan ajoine si an nangchipaduk si nangdun. Oh. Nangliphan tangka maha nangkipi pen tong nangkarne ma? Kachesong. Kali, kali. Nangkarne ne, neli non ta bhara sara ta be bang aphansi pu ne pu. Gari bhara ta be ya ta be ne pu na bang along pu nangdun ta be ya. He ning kehang pen la khei alongri aphan kachinghon ajoine si neli bang along jabordasti pu ne auto nangji thap ji nangdun ta. Lason ajoine neli tangka poisa pen aja ta kali. Neli lahai tangka poisa pen ke akam ta ave. Pen khei aphan longri aphan pusi neli an chipaduk along along meeting an si neli chetongdunbom. Pojal he. He neli kenangsot ke longri longpat aphan, khei kedo kangthak etum kangthimji aphan, khei kedo mesenji aphan, lahai aphansi neli ta an kedo kelo pen kevang ta nangpadukdundun ajalo. Longri longpat aphan ajoinesi. Mane lahai longri longpat, khei alongri chojor cholang puke itum a-Karbi tame bang akhei tame chojorjedet nangpo. Ilitum konatsi kedoji ma, konatsi kethakji ma, pu laso alam ajoinesi neli ta an ipran khin nangchepaduksi nangdun-ilo. Neli la-an vel kethek ta. Dei. Akeng kahingno pensi mei meeting pu an akhei lo pen nangkedun lone, ilitum chijimso meme, lake Karbi Anglong alongle banghan pidet na pu ajoine lo don atum. Lasi longle ke nangkekamji mate nangkangbop lang pu ke kalilo. Lasi ilitum longle aphan abang chinghonvek nangji. Aphrangsi ke longle helo. Longle ave mate kedo thai ave pulote ilitum ta kedo thai avelo. Lale nanglitum chemathanon. Te pini avideo ke la-an cholo lapen nanglitum kaike tame nangkelangdunver mate kaike tame nang support dunver apot nanglitum aphan suri suri kachoro pilo pajirlo don atum. Ante pini avideo ke la-an cholo.